Moskvanın Tver meydanında Azərbaycanın payız sovqatları adlı şəhərcik açılıb. Sərginin şəhərin mərkəzində, Kremlin bir addımlığında yerləşməsi isə Azərbaycan məhsullarının tək Moskvalılara deyil, həm də şəhərin qonaqlarına da nümayiş olunması deməkdir. Heydər Əliyev Fondu, Azərbaycan Rusiyadakı səfirliyi, Moskva hökumətinin təşkilatçılığı və Azərbaycan İqtisadi İnkişaf Nazirliyinin dəstəyi ilə sərgi oktyabrın 17-sindən 21-nədək davam edəcək. Açılış mərasimində Heydər Əliyev Fondunun icraçı direktoru Anar Ələkbərov, Moskva hökumətinin naziri, Ticarət və Xidmətlər Departamentinin rəhbəri Aleksey Nemiryuk, Azərbaycan Rusiyadakı səfiri Polad Bülbüloğlu və digər rəsmi şəxslər iştirak ediblər. Moskva hökumətinin naziri, Ticarət və Xidmətlər Departamentinin rəhbəri Aleksandr Nemiryuk açılış mərasiminə çıxış edərək bildirib ki, burada Azərbaycanda istehsal olunan ən yaxşı məhsullar təqdim olunur. Продукцию Азербайджана очень любят, ценят в Москве. И я надеюсь, что изо дня в день ее количество только будет увеличиваться. Исторически есть те отрасли, без которых, без азербайджанцев мы не можем обойтись. И, конечно, мы очень рады, что и посол уделяет этому огромное внимание, и в целом идет плотное взаимодействие. Но я надеюсь, что вот эта выставка, которая стала одним из таких шагов, опять же, в рамках нашего сотрудничества, станет регулярной, потому что понятно, что сюда приехали производители как Азербайджана, так и частично принимают участие те коренные азербайджанцы, которые стали уже москвичами. Азербайджан Русиядаки сафири Полат Бюлбоглы ися Азербайджан мәсуларын нюмайшы үчін шарайт яратылмасына гюра Москва үкіметіне. Русия пайтақтының мэри Сергей Собянина тәшәкүріні білдіререк, iki ülke арасында olan iqtisadi ve siyasi münасибетлері vurgulayıb. Вы знаете, я думаю, что эта выставка явится таким очень существенным толчком к дальнейшему развитию таких вот продуктово-экономических отношений между Москвой и Азербайджаном. Ну, Москва огромный мегаполис, 15 миллионов. То есть здесь и разные вкусы, разные потребности, они очень большие. И сегодня азербайджанские производители способны удовлетворять вот те потребности, которые есть в Москве. Я думаю, что это не просто вот так выставка, знаете, где можно прийти, попить чай, пообщаться, но это в то же время будет стимулировать и наши организации, чтобы они поплотнее, так сказать, работали с Москвой, внедрялись на этот рынок, привозили свою продукцию. Şərcikdə Azərbaycan mədəniyyəti və tarixi, milli mətbəx nümunələri təqdim edilir. Miskərlik, xalçaçılıq, müxtəlif sənətkarlıq növləri üzrə məhsullar nümayiş etdirilir. Uşaqlar üçün isə ayrıca guşə yaradılaraq, Azərbaycan nağılları və folkloru nəzm və nəsr şəklində nəql olunur. Tədbir çərçivəsində Azərbaycan mətbəxini təqdim edən restoranlar, çay evi, Azərbaycanda istehsal olunan müxtəlif məhsulların satışı təşkil olunub. Moskvalılar isə Azərbaycan məhsullarının keyfiyyətlərini və Rusiyalıların bu məhsullara ehtiyacını vurğulayıblar. Ну, какие-то очень теплые впечатления. Сразу вот сюда заходишь, и какая-то вот такая вот харизма, что ли, даже этой самой выставки очень как-то ну, хорошо стало, что ли. У меня вот в последнее время, ну, кстати, на следующей неделе я поеду в Баку. И для меня вот просто интересно всю эту культуру перед этим узнать. И я много чего увидела. Вот. Еще мой парень азербайджанец, поэтому для меня это место какое-то даже, ну, вот святое и родное, что ли. И хочу сказать, чтобы почаще вот такая вот выставка происходила каждый год, мы только будем рады. Хотя я считаю себя и москвичом, и бакинцам, как бы так вот. Ну, больше скучаю по Азербайджану. Я им горжусь, потому что у нас были самые лучшие всегда выходцы. Потрясающая ярмарка, потрясающий праздник, изумительный. Мы посмотрели здесь, продегустировали чай замечательный, посмотрели промыслы, чеканку, красивый очень антураж азербайджанский. Девушка сидит вот в национальных, так сказать, вещах. Очень интересно. Спасибо большое. Я лично очень люблю Азербайджан, люблю Баку. Ну, впечатление очень вкусно, во-первых, да, это то, что я люблю и всегда вот пытаюсь выбрать вот этот вкус, но, к сожалению, не всегда попадается, а тут просто вот великолепно. Всё, гранат шикарный, да. Nəzərinizə çatdıraq ki, 5 gün ərzində Azərbaycanın mədəniyyətinin tanıtımı çərçivəsində konsert və sərgilər təşkil olunacaq. Şəhərciyə gələnlər Azərbaycanın müxtəlif milli sənətkarlıq nümunələrinin hazırlanması və milli rəqslər, musiqi alətlərində ifa üzrə ustad dərsləri də keçəcəklər.
Azərbaycanın payız nemətləri sərgisinin Rusiyanın paytaxtında və paytaxtın mərkəzi küçəsində keçirilməsində əsas məqsəd Azərbaycan nemətlərini Moskvalılara və Rusiyalılara tanıtmaq və sevdirməkdir. Dahası isə Azərbaycan ilə Rusiya arasında iqtisadi əlaqələrin inkişafına təkan verməkdir. İqbal Rüstəmov, İntiraz, Moskva.